Merhaba, aleykümselam. Ben İslam yakın. Затем острой и один деление хаюлеры, еще 70 даже еще раньше, наверное, ночью был ахер саманте. Цана подкидюс пищ, пасан подкид муз буховый. Ночушка бат 45% джидва. Ночью ДНК же заводит хация, и поэтому 45% выделяется лицар. Дукабу элм дешевош, на хая хачова. 25-28% мабат джидва йош. Так, Валицов, ДНК Тира Слушхан, именно острый, Аллах, этих бысабол, лютш бысабол, царь дашли тат, район, ачтил, именно 45% حبيل خايسة شو تقابل دوش شو أي قاتة تحملته أرشد أديك تحملته شو الله دابيام ну цар хаях хотя ждал стакан лош на хаям лош дизли босу будет ши хам лош дисего ногчи мото фактически ногчи мото это нагайский тюркский язык был аварский язык нагайский язык кумыкский ребята язык это хамалдыш ها متى يقير دي سما نزواني جسايت سبين نوغ يقير يوسي دشاش تيا خو حمن حيبن قدر حمن انا قوت ما قيل حمن اق غرغو از فور ال من مالن غرغو يز والله خل بزن بولش والله هم عمد هنا سيوق والله يدت وتركو شنا بس بوست دات والله موت ام بيش هنا ساعات على لودات لوديش خنصر تخنا حقمو دي يق ما تخلص خوش по-любому تاع حميز خوش قد دوق حمن يعني انا والله ما تخوش والله طم بشي تاع لوديش خمش طم بش خمس اسيميلاسيون والله يذكر Перенишн бахш бол именно Аллашты والله опсив эй пеминаш это маляка пеминаш Аллах волцо да хабо ачан еще дем да 10 тысяч лет волцо назад да mesela тайме переследовать шан лекжи глигужи волцарах лекжи лезгинуш бу арбаз бо да начиш лезгин бу волцарах глигужи والله بيان واق глигвати да гаргаре я настаивал за этим масса название خصوصا جزء قلنا ايش بيشتغل يا глигужи галгаи гаргари галгаи ايش عيواتنا именно название ну кизу тано кальчо историку этного по-разному терминология ханится так علاقة أخي شاردار وزر قانون ثاني في أول داخل في إمنا لزق نشخم ولا مت وجباخش تاخ تسكي نرودش حد مخوشة أسملاتي لزقيني خني تاخ بيني خيردنا تترك واحد يحسب بالترات الباقي إيه قاعدة جو أزما أول جان تار 564 году после татарско-монгольского дела начал бян даян нягуч систем Allah же опять чему тихо нягани нагай цижи кабардин цижи раскрышься бартыбя именно это Иван Грозный цани 1562 или 64 год дорога адичахнар Суха нападение, Аллай 162 населенных пункта Югай 564 года 162 населенных пункта Югайца за 3 эмоции дня и ночей. Первую ночь идем, что доктор Ханин сначала. Да, вот это буш, дохл это дохл, вахош пять яйцев. Асфал я учи, цухан هذا بان تذكر ده شيء حلالات هذا قاعد تسوى أوضة وكبدين حلالات هذه عندك تماش خمسة يقدر عندك وبيت أمهم تيجي لا تستحد وقش طاقت كبدين تسوي ليت ده أنا قاعد ليت الشيء شدقهم واسط حد بين لا تزش خلاقات بيجر لا تقدر تدري ولا الله ما حش تعب يبرزق الله ما عاب وذا بيجي عليه تاخ بايم этого дихна абен ахиш чу дихна хат хиша доожа qamar ди хита хат qamar сас бастан том буш гарнизон да пацо пригодишне цар духа дихна контактш холсын томаш хан лотш хом тугуш хом ассимиляция языка изи матус хом по-любому мот изи кусуш хом акцент олца вай фатхношна за счет этого ассимиляция дихна схайта матажи вега ассимиляция языка дихна хусман подмот Мот хустуч ханна, он смягчается. Тахана правильно мото грубо бы гортанное звучание, больше гортанного грубого звучания. При ассимиляции языка мот хакядлу, гортанное звучание хакядлу хайр. Хул нас хакядлу.
تأخذ معك نقول والله يعني موت ريسكي بو جروب بو حول دعوالي حال دعالي كان شان ريسكي يعطيك دين بس بستاوك نحكي ما بس بستاوك بحق والله دا الله ما الله دين تأخذ قلت أنا زوج يعني جوزي نو سبيكشن يتصدق إيش ويل يتصدق غاب بي بقبري قدر دق حمار بيجي بيرنات هذا نعم بقدر يعني نعني فيرتاتيش جدي قاصرة وزتار دق ما بتسأل جتار يعني خاصة تيقش شيء أو تار تشكي زكي نجايز كتار بس هاي تار دقة يسشار المهم أنت جواتي دقة